Madzulo abwino konse kumene muli lero ndithu pa 30 June 2026 tipatsaneko update ya pakati pa Iran komanso Israel ndi USA. Israel akuti yakonzeka kuti itha kupanga attack dziko la Iran olo litakhala mawa, so nkhani yonse ili mkatimu, timvane pano. So first of all, kuti tibwereke pang'ono tiuzana kuti kodi tinali pati. Tinali paja poti pongopatsana zinthu pang'ono aliyense sakufuna kumasuka chifukwa chonena kuti akuti there is no trust, akuti palibe trust pakati pa anthu amene wawa. Iran kuti sikukhulupirira America, America kuti sikukhulupirira Iran. Israel ndi imene paja ili pakati imene ikungoyang'anira kuti anthu akambira zotani. Koma muli monse zingakhalemo Israel ikufuna zoti nkhondo imenyedwe patibulidwe basi. Iyoyo paja ili ndi project yake imene pakati pano ku Lebanon zikuchitika ndithu. So nkhani ili pano ndinena kuti Trump analemba kuna zoti akuti Iran yandipempha ine kuti tikakomane ku Qatar tikakambirane, yapempha America kuti pakhale meeting ku Qatar. There'll be a meeting on that tomorrow in Doha, and they're going to Qatar. I think they've already left, or they're just about getting ready to leave. So we'll see how that goes. But we're doing very well on that front. But the meeting in Doha is going to be perhaps important, perhaps not. We're going to find out. But we're winning militarily. It's almost won militarily, I would say. And it's really very simple. It's the denuclearization of Iran. We don't want them to have a nuclear weapon, and they're not going to have a nuclear weapon. So actually, Iran no. Actually, if it's not in America, for the why? Okay. So easy. The negaso kuti bete Trump pajamango peka bati. Ndi anangozipeka, okay? Why komana peka is easy. For sometimes tumatha kuona. Choyambirira a Trump America. Okay, Masoud Pezeshkian amene ali president wa dziko la Iran anayankhula pa TV ku dziko la Iran dzulo kunena zoti America ipereka kai 6 billion. Osati million koma billion. Ipereka 6 billion kuchokera mu ndalama zathu zimene anazipanga freeze zija, okay, from our assets, frozen assets. So koma ndalama imene America sopaja nangasi inalongosola inahamba kai ndi mabodza, okay, mabodza ndi zikwavuta kuti mina ndalama ipereka banje. So ndalama akuipereka kudzera mu dziko la Qatar. Ndalama akuipereka kudzera ku Qatar, okay, dziko la Qatar. So Pezeshkian anayankhula kuti zoti America itipasa 6 billion kuchokera ku dziko la Qatar, and America pamene mati okay, anyway muli mosema pamene mati andipempha kuti tikakomane kumeneko kuti tikakambirane. Mina amona ngati Iran ija ikhala ngati ife wako izanyengerera nangasi ifuna ikapatsa ndalama ku Qatar. So Iran has no, actually if zimene zidziwa chinaliyo sibankhani imene. And anthu achapita kanditu pali Steve Witkoff tumodzi waso manchula komanso Jared Kushner pongozi wawo wa Trump. Anyamuka kanditu apita kuti apita kumene kuku ndithu ali ku Qatar kumene pamene Iran kulibeko. Fa awuzati sinagwizana kuzoti tikakambirana amene kucha. Okay, meeting amayifuna ndi ma Americans. Koma iwo amangofuna angoipanga amona ngati awo angogwira moso ngasi mwina azitire for kuti ndalama. So anyway zimene zinthu kulibe. Okay, tinakamba nkhani kuzana ndi America Israel kupita ku dziko la Iran. Israel ikufuna ikhale ndi mission akuti yabadeladera yokha yopita ku dziko la Iran ati ndikupanga nkhondo. Iwowa akuti muli mosemeze nkhalemo tithawa pezeta nyamuka tapita ku Iran. Israel yokha tsopano iti. Anyway, zimeza wankho ajafanya. Okay, iwowa akuopa kunena zoti Iran itha kuapulitsa. Why?
apanga chani alakwa chani. Iwowa ndithu aphulitsa ku dziko lija la Lebanon, aphulitsa thanelo yayikulu kwambiri. Kuti thanelo tikhoza mati chani kodi thanelo mubomo cha mmene mmakhala ndithu achina Hezbollah mmene amayika muzira chanchana ndi aphulitsa kuti aphulitsa kumene kuti plus ndikupanganso strike Lebanon ichi pambuyo pakuti asainirana kuti pakhale mtendere pakati pawo. Remember kuti mtendere pakati pa Israeli ndi Lebanon wakakamira pa zinthu ziwiri zimene zioneka zoti sizingatheke. Mnaona kwa zawo jene magnet ku school ku physics kujama ti north pole south pole chani. So anyway, kuli zinthu ziwiri Hezbollah ikwanena kuti siwapezeka ceasefire ku Lebanon ngati ayina Israeli satulukamo mu Lebanon. Okay, Israeli ikuti ife situluka mu Lebanon ngati Hezbollah sisiya pasi zida zake ikhale pana zida basi ndefe tetulukamo. Iwo akutero. So zimene completely sizingatheke. Ndeyo aphulitsa ku Lebanon paja imene just ndi red line ya Iran ikana kuti tikubwezerana imabwezera. So akwanena kuti ifeyo taphulitsa kwene kucha chabwino mwina Iran ikhoza kupanganso zakeso. Ndi akwanena kuti koma Iran sina nkhani yokhoza ndi kuwapanga retaliated kuwabwezera yamkhachetu. For iwo Israel imafuna zoti Iran inene kuti tikuphwanyani. Ndi Iran sina kambe zimene zozo. Then iwo Israel akwanena kuti ifeyo pakadali pano zida zonse zilirede tapanga kale target mu dziko la Iranimo tifuna tipite imene muja ndi tikaphwanya. So iyi ikhala ngati tsopano Israel phayokha kulowa muchani kulowa mu dziko lija la Iran. Anyway, Iran phayokha ikuti yani Iran ikuti sikutekeseka pa nkhani yokhuzana ndi zimene zizi. And panaliso ngati professor Mohamed Marandi, professor wa University of Tehran, amenenso wayankhulanso kunena kuti ifetu even this time nthawi say ifeyo tikupanga prepare, ife tikukonzeka round number 2 ya nkhondo. Ife tikukonzeka round number 2 ya nkhondo. With regards to the sanctions, Americans are not honest. But what the Iranians are doing right now is they're preparing themselves for the next round. The oil that they're exporting, they know that they have to prepare themselves for a potential second war, because we're dealing with the United States. We're not dealing with a country that is normal, that behaves normally. It's a country that threatens to annihilate other countries, and you won't even hear journalists talk about it. We know kuti tikupanga deal ndi Americans. Americans amene samafuna kuti dziko linalake lilephere. Americans amene samafuna kuti dziko linalake likhale pa mtendere. Americans amene amafuna kuti basi chilichonse achitenge chikhale m'manja mwawo. You understand? And tikudziwa zimene zonso. So ife sikuti angokhala ife tikukonzekeranso futhi tikudziwa kuti pachitika ndi round 2 ina yakeso ya nkhondo. Right? Demanga. Pa point imene ndinena kuti do you know kuti okay, I think my digits andithawa kumano pali America ndithu yapanga yatenga ndithu drama yapeza ndithu 300 million US dollars kuchoka ku Venezuela. And pamene zachitika zachivomerezi zija yo apitako ndikangopereka kwa ina yake icha yochepa icha kwa uzere muzithokoza kuti fete mukuthandizana eti pamene ndizindrama zimene atenga zamafurume kuchakono zambiri kwambiri. Amafuna kuti dziko basi likhale m'manja mwawo, aliopyeze, alipange defeat, liluze, likaluza kana kazileza mwana zochita aziluza kuti apo. So easy Iran kuti ifeso kuti kugona na first ntu tukonzekera. Anyway, komano iyi ya Israel yupita yokhaya. I don't know kuti kusogolo kuno chinga chitika njani. So yeah,
I hope kuti mina ayambe paokha iwo one on one and tione kuti zikhala bwanji, for I want to see something. You know, sometimes tikamankhula kuti Israel popanda America cha. It's why Trump amayankhula. You see, ndi mwana kwambiri koma anthu amanena kuti ena amene amangena brainwash. Yeah, this isn't gonna take. Okay, chabwino. That's why I'm saying kuti I want to see something. Ofunika ayambe bayokha independently, okay? Ayambe bayokha, then again I want to see something. Guys, thank you so much. Malawian cameras.